Makayon kakabsat agluto ak manen ti dinengdeng. Agduduma manen nga natnateng tinak paglalaoken. Uray man inaldaw nga dinengdeng ti ilotok ket haanak nga mauma. Si kakabamba may samot ba nga paboritom ti dinengdeng. May kanta kaduan tak manen dito'y kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Dagitoy paglalaok nga natnateng kabamba. Sabong ti bagbag kong tarong saluyot ken bulong marunggay. Datoy lang sabong ti bagbag kong ti ginatang ko tatay ijiili. Dagitoy daddu mga natnateng nga laoknan ket inalak ditoy mulak ditoy likod ti balaymi. Nalakalang manen nga iluto daytoy kabamba. Isu nga tatay 20 minutes before kaming mangan, saklang nirugyan ti nagluto. Tangamin na imimas tinateng no kalutluto. At imot innem nga piraso nga udang ti innak isagpaw ditoy lutluto nga dinengdeng. Innak lang ikirog atoy nga apagbiit. Ilutok lang hanggang ag-orange ti kulay nan. Naimasmot nga imaisagpaw ditoy daji kuros. Atoy man ti nga maawawan ditoy ref ko kakabsat. Datoy udang winusaan ati kuros. Tadagitoy dagiti pangbiitan nga maisagpaw dagiti iluluto tayo nga dinengdeng. Lalo na awan ti time tayo nga agtuno ti ikan winusida. Idi na ikirog kon atoy udang ket nangikabilak lang ti basit nga danom ditoy kasirola. Innak lang atoy paboruken sa kunto ikan datoy ti buggoong. Ken depende metten kakabsat no kayat yumanen ikan datoy ti bawang winulasuna. No siya gamin kabamba madiak agikabkabil ti kakasjay. Dagiti daduma siguro nga followers ko amudan nga madiak agikabkabil. Ngem adulat ta ti makadilaw apay nga awan ti bawang ken sibuyas na. Kunada pay awan kanuramraman na datoy ilutok ta awan ti bawang ken sibuyas na. Ti kunakmet ay kadependin aji agluluto no kasano na paimasen ti luton na nga dinengdeng. Agsasabali mo gamin ti way tayo ti panagluluto ore man agpapada tayo nga Ilocano. Tay kunada nga ruden agsasabali nga lugar agsasabali nga ugali. Ta sabali met ti bangam sabali met ti bangak. Kasjay lang kasimple kakabsat. Timunak ditoy nga impisok ket datoy tarong sa kuntoin saruno datoy bulong ti saluyot. Ken innak lang pinagburek datoy apagbiit. Sa kuntoin kabil metten datoy sagpaw na nga udang. Dingan nga ni metten maluto datoy saluyot na ket ingkabil ko metten datoy bulong ti marunggay. Saan nga kuma datoy ti ilutok tata. Adalang gamin ginatang ko tatay di palingke ket natalgyapak nga damot gaya men ti lako nga sabong ti bagbag kong. Isu nga nayatanak ket gimatang akon Naimas met datoy nga ilaok ti balatong wenno saan iti pinakbet kabamba. Paki-comment yo man kabamba no anya ti awag yo dito nga klase nga sabong. Ditayan yo nga lugar. Dito'y probinsya mi nga Pangasinan, bagbag kong ti awag mi ditoy. Apag met lang datoy nga lutuan gamin no masubraam ket napaseng met. Isu nga naimas datoy no kalutluto. Kapam mo kitaanen kabamba baka adamoten kastoy nga lako iji palingkiyo. Tapno makaluto ka metten ti kastoy nga dinengdeng. Ken sigurado nga makaadumanen ti mangan no kastoy kakaimas nga dinengdeng. Ket anya pay ngay nga rod ti urayan nyo may kayon ata kaduandak manen nga mangan. Agyaman na kabambating kay panagbuya tumaminsan tumanen.